name is Dr. Emily Mutui. I am the Chief Dentist, and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omugusi bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwayo gucange nasore tutarere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye na gukina nyabunegisaku cy'omugusi. Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo liryo gotukutera ninchwe omurekeri ye masege munaba manyibaitabo bare no bamanyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurekeriwe nabukurika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yo pongo yo manone kiririane. Werere wia mwancho murigere wa Getembe TV andonsi asore karibu sana embe ya Getembe TV ekiunga chinsa ibiri chabona muragoba tunyare ko yasanga ali akorekanire ko ratsinsinyo kuba muno ime ye vinyoro na boigo chinsemo ime yorogongo rwagusie rito ryane Matilda Waigwa ritko eriga ria sabato korengibuna nogende tutwara e weekendi ere ento ereru kigema tariki ninye mutinyi no yokane mwaka wechiri bubere 20 na isano nemo Matilda Obaigwa na korase bibanyero nere vene nyaboke karanso iketukumanye asinchira ere eyoboikirano kigima ntarachaka aya negati yali nkwariganire tia sikionga chinsa ibere Omuburaka wakabia magega yo kwagachirwa enyumba bonchari kanyorango tuero akini rero natolire mwana yandose Iga sinte nene ese nyombe ya tago tugoro agaso ese nyombe ryenya Abamenyi bashirikisho guchingira okwagachirwa oburaro tulikonyora macha kunywe ko era tugutambuka twachi kubucha macha rocha ngumbu taracha konyateyo macha nabo tokobucha twanywa macha yegesima sengencho okwobo agotoma omwana agende rocha achikoirwa macha Abakenya nigo baborigwe bearigani asogokina kwerigori ria maguta ya petrol. The people in government should be busy. They should actually not have broken for Easter holiday. They should be busy dealing with three things. One, allocating enough resources for subsidies.
Karibu sana mwancho mboligereria abanyakenyoro ba Isamwera Boroko eyo gutoka ime yebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo bagokere egetambukiro chingaki muburaka oyo mo aserieta Margaret Kemunto oyo konyora otali ne nyumba yoburaro osotali ne nyumba yobomenyo kwagachirwa enyumba no musamaria omuya gukona ekero ekyo nigo bono bakambia ase batabuna omungino yoiga we myaka wetani ya 50 nomo nigo abirika gwetera amakongo au hanmono twerwa na bigo gutwara emechando guse ogutenyara ikiagira nigo abere kagutwara kosikabere na nigo ari no konyora obwainse murikito anko Dipon bakecheko bangana musikete sana Oburemeru ime asebinyoro nengana abange bagenderete gwetera kubwatikana no konyorogoke na boigo butaka ime asekenyero kia Isamwera Boroko ewodi ya Bumariba ime yebunge ya Bonchari nigotokomerana ne amate yomuburaka Margaret Kemunto oyobono obogima bwaye bwanyarire gonchoreria asokwagachirwe nyumba no musamaria Maria tangoro kumagire Kemunto saitere bogitutu Bwana na iga Isamwera umwana oyo etwini onkonyira asa tambi asa gotacha bosoboke konyora ngo tweru akini rero na tolire mwana yandose kobwatakana no bugimo bokongu umubarako yo iga abeire igakomenyera anene asogotwerwa kare asenyumba egekoreke iga nigo bono kerera abanyakenyoro wesokia na kogokera exacto amaliza kupicha ikona suru mtoto nyabeta na ndengura ninambuya mono suru mtoto ngombuya mono esega iga so mungino yone ndugu yana asilete akantikira mungino lakini omwana omocho korone na kiribende no mogoko monne urutwin etwin na kiribya sana ari mogoko ne monene iga sintenene ese nyombe ya tagotigoro agaso ese nyombe rienya enyumba muna muroche tago getega igo yari gutwa omwana yakamurigereria karorana mbu yakonya ngina koro na konya ngina koro omuruisiria ese nyumba yo gutwa umubekire nyumba ya ruguru umwagachire nyumba y'abageni umwagachire chikoni ne nyumba ya rose tinengiya na musakurigereria na mokora nengiya na togotabana nyasanya ari kwenda kubosiseni Hasenchera ya bene niga abanyakenyora baiga barigania omoyega bwoko mwarigania asenyombenya na boigo gusiria obosoko turega tugosherekea umuntu yo asarure ni mwana ya mukonyire Edwin in fact ya sa mukonyire na nene na tigante betari ubweka akonyire umwana Edwin tari mwana siasa lakini abantu nabanka akonyire asa matangare gokonyare abago chipwin okonya sana na tugusabanya sanya ari kwendera kumusiseni na boigo aseseni ndu yaye ekoera enkore babwate nengia na tiganya sanya kubaseseni abagatebana okabako gukorwa na kuokoegu Munguso omotindi bomusao yoiga oyore no moyo bugwancha nigorenta erombe y'abanyakenyero asoko bakerori ngwa kenya sana mbuya mono nyasa itunya sautacha bosoboke na inde sautacha bogoroke sengenjo uno mujokorone na inde gento datebe bali bakire kuriera nyabeta nko bali mbuya mono Queeness nguko na mbuya mono na yebuna bunu musangi onole nguko na mbuya mono nonyina bo omusamaria Edwin Nyakundi ondieke nigabeire gakwirania okoboko anene asekenyero unenchire yemo yogusira chia matejirije no konyora wainse na boigo bari no butaka kuri abana wa Edwin na Queeness mbe bwata buya korwa isaba abanyura na abana go pokubwa bwatete buya nyasaye gakubasiseni bakorre ekyorogererio ekiya mono at least otwamuno antu abasaya echangamoto enene sana academy bikwanyore gento kwanyora bokonyi abo bonto konyo yomino ayamuna antu abasaya to kina bono na ekinyoge gyachakire korekana sauri umwana wa Queeness na boigo Edwin esali enkoro babwatengiya enkoro yobwanchani Kuruiga asekenyoro kia Isamwera Boroko kegotoke wode ya Bumariba ebunge ya Bonchari imiye kaunti ya Kisii Eliani Gonkoro kwa Dipon
asanya siasa nigo yanyara kwenekewa asomoyiga bwoko sira magacho yekanisa yegi Adventista ya Sengereri eyogotoka ime ya Gachuba ime ye county ya Nyamira asomoyigo yo nigo abanasiasa ao banyara gwikira naroro bakorawa no moske Walter Onkundi Chanwa na chinga kecho nigo banyara gukwanira siasa ao kubwa muno amagendero ase serikali ye county ya Nyamira omuliketo Daniel Ontiri no roboti urasinchira engekirano Gukwana asomoyigo yiga ase kanisa yege Adventista ya Sengereri yegotoke miye county ya Nyamira asomoyiga oikirenwa na barai ao Walter Chanwa mwana siasa kurwa ase county iga orokirie okogechigwo kwa igoro ya magendero ase chinsemo ao ime ye county ye oteba chinga kicheikire county ya Nyamira egwenete gusuka gocha ase birengo binde kigeko gara mutari kondora igakira rituko nese njoko kare gasnaro ega kimoja kuongea asigaiga na ngoto kamenu gaiga kila kitu takole ni mo pamoja tawe story emo kuibunga bogiranga na bogetutu tumoja kuyigwa tumoja kunyoranga na hiyo muganga na wetu maende mchanga tubate ga Nyamira twatwa ne siasa yugo nyumba oboke the only person ora butole binde baka biwo chano bwo koranya ko bachano baka mubeka na mwese Nyamira chinga kecho Chanwa nigakwanira buya bugo chamo no gukwana niliogelimo buno mugusi okonya asokongosa magendero na muno chinga kechiga amagendera mange akwa meta se county Nyamira na muno Chipara actually omwishimiwa Chipara chiria chikorosi kuna national government nechi eweta ntiye county government eweta the korosi so amakolia mo chega ya usiweteka kaya ya ukale nabale Nyamira ndima emechandere mu getutu bona munda korre gavana nere emechandere Nyamira tawa ane gavana te korre kana nere emechandere no mugram no anale ke muisonde aba murabano mugram ina ntomi tegeke mukanda mugi upload le ngagede para ya rosetuwe ya tangasumwe para ya rosibuga embure kama ko ba tebe ka kurekera ndwale kama kwa matanga watu walitosukume gari yo mpaka saa 1:30 ya butu nge paranja wasatuwa ya to ya kiriko there's a difference between a road and a road magule gete eto fauti nero orati e para naki ne para ego depending on mundo ke ukwana ne para asese mwende nigabolirie kubotesigwa asiganga yaye yokoliya kura county ya Nyamira buno mugavana oteba oborai bw'abantu b'emyaka meke nabuboka borachanwe county yo wana unamoro chiga amota kete ngombe igoto ala tunando ala nama go sawa asenge cha waswati kura chetu echikome almost 50.1%. Yo abaswati to bate chikura chinenge tiano tele na abaswati baminto na kitonyo romo dembe ekero maite omugaka nyumba ekira mwana bere mulito nkuru terega seni kyaga tembe kurega Sengereri me county ya Nyamira eritere ngoro kwa Daniel Ontiri Tigana nayo negati ya wamenye kurwa ase chinsemo cha shirikisho yogotoka imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii nigobono bale ne kibako bakogokera magiga yokorigia ekirugo magiga yokonyora okwagachirwa oburaro ase chinsemecho nigo batebiruna asegeka egetambe nigo babere bagwetera makongo kubwa muno ekero oroche rwabere rotari gutambuka ase chinsemo echo cha shirikisho umuriketo Dipon Asanya na Mwangi abamenyi bekenyoro gia shirikisho imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Church South nigo litukulia lero babeire no mogoko maiga yokwagachirwa oburaro gose edaraja no musamaria ingana yaberege kubachanda ase ebiro bitambe kurwa meno nsongo kurwa igege chicheke gakia mora mwamogesa mora shirikisho ande nigo mutureti gaiga ase kenyoreke Iwana ira na irimbu ya mona asengenjo yeri tukolia rero nyasa tokoreira maya geko gara mae no boraro boiga bana baito mbali gocha roche turi konyora macha kunywe ko ere to gutambuka twachi kugucha macha roche ngumbu taracha konyateyo
Mamache nabo tokobucha twanywa mache yegesima ase eng'encho okwobwa gotoma omwana agende rocha achikoirwa amache. Igo rero twagokira ase eng'encho twanyorire omosamari omuya otobwatire okoboko otoroseirie oboraro. Yabeire ngaki entambe mpaka yaerire. Omoerio nigo yaira omwana oito nsa akagenda. Na tarajeta rimo yaire abantu. Yaire ta aiga stoteneine gao bore moto teneine yaire to momura oga omumuro renge bwo gosemeri. Ogukwana chinga kiechio oywe okorigia kerego kyo bwemisie ase ward ya Kitutu Central Benton Momanyi. Nigo aerera eng'ana ya mungusete ere koire getambokero igio kubwatoka aneno bokonyi guchesa bamenye ibensemeyo. Okay, Isamarieta enkor Benton Momanyi Onyangi. Oyo okorigia abwe musie Kitutu Central Ward. Inchabono nachite sirikiso gaiga na mayanda na bere nkorora ase kenyoreke ekiagera etarache mwaro twatara igoro netaracha yaitire abantu abana baino abange nkarora ntoko genderera abana baito okusirio obogima ase genjo etaracha etaiyo bagwetera gochie mumbweria asense mugende gusangara bamenyi bensemeyo nigo basanga gati emechando babiri bagwetera anene asugusiria amagima y'abantu kefa matwere ninche narenga mange victim oyo mwana onasirete rochega mugambe nawe akirembia mono sana kwa toroche setivi ntwaro twangaigete lakini atirongera sana watu akonyegete lakini bono watakonyire side watutangeire mu bisori ore rochega gutura abana abantu baite taracha buya Mwario yani gasanga ebirengerero n'abana inchi borogongorwe anene asokurio burayi unenchira yamo yogochi kwegerera amasirai ngosinywa mokoro na inu moroyon onteme na inchi nabonde na inwe nindetaka bakorere gasi ke street rights elinde monyana okoro biasara bieno paka botuko na kero kende kero mwanyo ori botuko street rights inchi bakonya ebibanga bikoraki biyo baite tariba tokoteba Kurwaiga asensemo ya shirikisho egotoka ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South imeya kaunti ya Kisii eliana igonkoro kwa Dipon Asanya. Na mwanasiasa korwa ase bunge ya Kitutu Masaba ime kaunti ya Nyamira Senator Clive Ogora ni kubono anyari kuboria abarai bale abisi anemono bali bakire tuchukura ase chinsemo o banyale kwenekia bakiranire amagendero kolengana nechira balirete abamenyi bechinsemo echo ka ukona korwa chinsemo cha sengereri ase umuyiga buko ichangira ekanisa eyo yeke Adventista nigo Ogora anyare gotabuna nerebuya abarai goikirania chira na boigo kwene kibuna magendero anyari gukorekana ase chinsemo chonsi ekaro musite wona tosebe nambati yakore myaka 5 abage tutu abara abo abange babwate reason babwate myaka 5 and that is why bado chipara chibwate shida musike Timothy Bosiri akore myaka 5 uyigwate eba ole omo treasure ODM era akore myaka 5 eje korunaki wanta tari boy Roba Gorangabu by Thomas K. Shadrach Mosi, Oyoro Solicitor General of the Republic of Kenya. Nene Makamwa, one time. You go back to my brother Walter Munde. If they give me an opportunity to be a member of parliament, then the Arab sort the problems. Chieti para, chi problems, chiamachi, problems, chieti basari, at the name of the government. Because they know what they are looking for. You come at 1 minute until you get what you want. Abara ya abara obisi wants CEP wapewe tamoja. Until you get what you want. Tuambie to okole ngosori ngobraye. Mura ya moja, waleta kende inga, waleta ganaga sukari, waleta usine chumbi, waleta useniki, otomeke ngeti, tuwako ragabu, tuwaka chikura, tuwako ule miake 5. Tutakuwa maendeleo. We must change that kind of leadership. Kabiri tubate chikura chiki kuja gochoka nani mechimaiga ngoteranga kuwa na kadi igabana baito abajenzi brothers walibaye aba muraba baito baletara baswati nka aba muraba baito bali ba college school babwate ibande washike kadi
ega tunyara ko change oborai wa or especially where constituency that Kitutu Pasar. Mwancho murigiria sengane yo nigo tokogenda seribolio rieto rituko ria lero ritukeriga ekero chinga kechiga ekera bange bagendete kustegetwa wirikyo na abakie kura ribolio rituko ninki gekogera abakenya wange batarerikia una abakie kura andake ayeno bwatete kura ninki gekogera utarayebwata ninki gekogera abange na nonye abusae bono bataranyara kwerikia una abakie kura sanga ekerengererikia o chigase studio wetrase namba yeto yo studio 0726447367 inki gekogera abakenya bange batarerikia una abakie kura ikiagera kwarerire amagendero tarakorekana inki utarabwatira ekura inamba yetu ya studio 0726447367 wekirabo nigotokogenda umutumokomoke korendekero ndachukwirana nindigererie ujumbe cheno nabo igo kumanya ali agendereta na muno kwa serikali NNF. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwaniriria wekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi omurayu biricha bono omaragoba kurende ngo kwenyoria buna riborio rietukeriga ria rero rebuna ninki gekogera bakenya bange bataririkia una abakie kura gendera kurika ujumbe yao gochega ase studio nekero tokora sensemo yikiunga ninyare kurikira ujumbe yao nawe nyare gutomanyanga ninki kiagerire aye otarabirikia buna omwakie kura ninki kiagerire otarabwate kura ninki kiagerira abande bari omanyete na botomanyeti kura chinsemo au bataririkia una abake chikura nyara kurika ujumbe yao gocha se namba 0726447367 na nekero tokogendera nekionga chinsa ibiricha bono margoba ikati ya
Wancho Murigire umugavana wa county ya Homa Bay Omoske Gladys Owanga nigobono anyarire kwene kibuna serikali kuse ikiama kirigia ODM ngeche kwene kya kubwatirana na serikali goika omwelio kubwa muno ekero akwanire ubochori bwo mwaka bw'ekiri 2025 nebere nekiratebiruna ikiama gya ODM nigo kirarige konyora omurai omonene ase serikali kubwa muno ekero gukirikyo bokonyi omurai bwense niga yakwana yaiga ekiranyara gusanga ase ekanisa emo ime ye county ya Homa Bay. Tulishasema ya kwamba tukienda hapo mbele tunaenda kwa negotiation pale na ndugu zetu ambao wako kwa UDA. Na tumesema ya kwamba hiyo negotiation lazima ifanyike kama equal partners. Lazima tuende pale na negotiation lazima ikuwe 50-50. Ng'ombe ikianguka chini inawekwa nusu inaenda na ODM, nusu inaenda na UDA. Hiyo ndio mpango ambayo lazima tuende mbele nayo. UDA kama wako president, ODM lazima iwe deputy president. Hiyo ndio mpango ambayo lazima tukue nayo. Lakini ndio hii ifanyike, lazima tuende na kikapu. Kikapu lazima ikuwe imejaa kwa sababu lazima numbers zionekane. Numbers lazima zionekane. Na sisi tuko na nafasi ya kuwa na kura zaidi milioni 1 hapa tu Nyanza peke yake. An additional 1 million votes is possible. Lakini kila mtu lazima kuwe na yake. Tuko kadi na cha? Juzi tumeona rais mstaafu Uhuru Kenyatta amerudi katika siasa sasa. Amerudi kwa uwanja. Na sisi tuseme hivi, tulitembea na yeye sana. After handshake between Uhuru and Raila, all of us tulikuwa nyuma yake ama tukasupport serikali yake mpaka kamaliza. Tukasikizana ya kwamba tukifika pale he will hand over power to Baba. Tumetembea na hiyo mwendo sana. Lakini ikifika pale mambo ikaanza kuenda mrama. Mane wasechopo. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Uhuru amerudi tena, amepata kama sisi tumejipanga hapa kwa broad base. Wancho Murigire nekero rigoriria maguta ya petrol rigenderete ko kose riachakire gukina se chinsemo ime yensengima nigobono oyoro mubunge okiharu Muskendi Ndinyoro anyare ko mochie serikali ya Kenya asugutarigania aba Kenya anemono bali nechigali na boigo abonia ba maguta ya petrol ase atebire buna bono nigo erache koleta okogosa okonene asugukina kwerigori riebinto ime yense ya Kenya kagosanga na balikiba magana maya nigo abore buna serikali nyare kumukia igitambukiro kya bwango na kubwa mono gokeya ebango emanyakanete buna VAT ase petrol egokonya abakenya samatukamake alibusio. The people in government should be busy. They should actually not have broken for Easter holiday. They should be busy dealing with 3 things. 1, allocating enough resources for subsidies. Because Kenyans are not going to shoulder the disruption in oil prices if the government will not be doing something about it. Number 1 thing is to provide enough resources for subsidies. Kenya currently consumes around 400 million liters of petrol and diesel per month. And I heard the government people purporting there is 17 billion for all stabilization of prices. That is not enough, my friends. Kenya needs to allocate adequate resources to offer subsidies to the fuel pump prices. Because consumers cannot shoulder the price, neither can our economy be able to shoulder the price increment. The second thing that you have to do now is that the government needs to draft a bill immediately. Instead of this bill they are bringing in parliament to make one company assess to profit from Kenyan resources and benefiting the same people in power, the bill they should bring before the House immediately is that of making fuel in Kenya VAT exempt. We are in a desperate situation. We need to deal with that now. The third thing is that the minister in charge of
Mwancho muligara karibu sana asike ungachi gosore maragoba ya bono nigo bono asike minano kiligia Kenya Premier League chitimu ocha nyarako gosoria litukoria rero kuwa munobuna etimu eri ya Kakamega Homeboys ya nyarako ya ikora etimu eri ya Mathare United chigo lisato aselige na liesagero na boigo chitimu chinde icho cha nyarako gosoria una omoriketo Tyson Manyara gotumanya. Timu ya Gor Mahia eyo etangaine ase engoyo enene ya Kenya Premier League ya Roisia point AM asokura makari yogotanyonsania goli nonya ne yemo na amone timu ya Kariobangi Sharks FC. Kakamega Homeboys ero yabage kuyitororera Mathare United FC chigoli sato ase lige na liesagero. ABS Bomet yanyora obobuibwe egoli yemo ase yanyeita Ulinzi Stars FC. Egoli eyo banyora ase kepindi ketangani ekero kare koera nero ABS barenda mbanyonsiwa mpaka engoyo yanyarage koera. James Mulinge nere coach ndenenera ye timu ya Ulinzi Stars. It's a tight game. It was a game of set piece. They scored with set piece and then they locked the game. So we've tried our best but we couldn't manage to score and that's the result. I was to go back and try to work out on the few mistakes that we've done. Then we face the next game. Timu ya ABS Bomet eyo chingoyo isano na ibere chialire etanya kobwa yabwate ayegokwana gwetera head coach yabo Samuel Omolo Pamzo. Boys have really been working so hard and as you had said earlier it was a battle for relegation team and I think we really did well, more especially scoring in the first half and we defended throughout. I mean and the organization also was very good off the ball, especially the last 10 minutes. And those are the kind of things that give you points. So I think we prepared also well and the fruits have bared fruits. Timu ya Nairobi United FC yakora amaigelio wasiwengo yo barache kokoyana angio amone timu ya Shabana FC. 1 2 3 Omokonyi womokochi bwe timu ya Nairobi United FC Sadiki Ambani nigate abambu yabe yaliganiri wiki eye na inde mbaligetie obobui. Tomorrow is a very important day and we are focused on getting good results. The boys have prepared very well and it's very important for us to get a win and it's also part of building a team from a loss, a draw and then getting a win. It will be also a motivation to the players and also to the club. Lennox Ogutu kuri timu ya Nairobi United nigate babuna mistake elia bakora elio bakarua makali amone timu ya ABS Bomet mambeteka iyo egenduke karororo no konyora chi point isato. Football ni game of mistake. Tulifanya mistake na tumelearn. So it won't repeat itself. Tutarekebisha kesho clean sheet lazima na 3 points juu yake. Engo yoyo nigeira chikogosoligwa chinsa 10 na chidaka 15 asegeti kia Kasarani Stadium. Chingo yo chinde chirabe angio ngamone timu ya Bidco United FC amona KCP FC asegeti kia Wanguru Stadium. Murang'a Seal FC egosoli amona AFC Leopards asegeti kia Ulinzi Sports Complex. Mara Sugar amona Posta Rangers chigosoli ritukulia Jumatatu asegeti kia Awendo Green Stadium. Wikira rero timu ya Gor Mahia nigetangaine asebwate chipointe 50 na isano na ibere. Namba ibere ni timu ya AFC Leopards asebwate chipointe 50 na ibere. Kakamega Homeboys nigo yacha namba 3 ni chipointe 40 na isano. Police FC namba 4 asebwate chipointe 40 na 3. Shabana FC Boigo nigebwate chipointe 40 na 3 kurende ekabugwa chigori igo nigo ere namba 5. Ulinzi Stars FC nigo ere namba 15 ase ABS Bomet eyo chiagosoli nero enyebwateti ase obwange. Bidco United nero ere namba 15 ibere. Na Boigo Sofapaka FC nero esigete ase Kenya Premier League. Wycliffe Tyson Manyara ekiunga chigosoli. Mwancho muligereria ase chigosana no tokorere kionga korende ase bali banyara kulika ujumbe chabo gochega ase studio ase eriborio buna ningi koira bakenya bange batererikia buna bakichikura Vincent Bosire agotebana titwanya korora IEBC ase ebituo to abaroche limo naboigo oyega gotebana ase ngincho obugima bwa kongire mono manyango bungimagera bwa kongire to konyara kubwate kura naboigo Douglas Onsongo agotebukurwa rigoma agotenga abantu nigo bakoganya chinga kicho moerio
Mbia mono sana na boigo oiga ujumbe yae agotona moi koroba agoteba koro nyantiringa barosire agotona barosire na Kenya abantu barosire na Kenya oyoiga niga gotebana obware bokogira abantu tibali kwerikia oyo nere otebana kwa kukosa maendeleo tatigamonte betielieta na wego tinse mochire mokorwa Jason Mosigisi agotebukoroga chuba God agotebana nigo tuchage tukubwata chikura mambo bado. Okay, biya sana. Aba Kenya barosire kuganyigwa buna abana. Pastor Musomi omwanda gesonso. Biya mona sana. Araboigo oyagotabana there is no otherwise nowadays. Agotabana saimo korwa chinse mochiari tembu naboigo. Ngote nga ujumbe ya ene ntambe. Awego oyiga otanga oyo no mugirango korwa keumbu agotabana niko kadi but abande mbatageti kubwate kadi. Agotabana sababu bakorwa amagendero ase bakorwa amagendero tayo nonya chipara ne chimbe tichiri gweteka ujumbe ne chinyinge nabo igonto chikogendera gochirigerera korende to basa oska ikyagera ase chitegeka chinke chirebosyo nigo turache oso asense mo yengambo yeritiko liarero nabo igongo kumanyabona ase amangana yabasaya asa amangana yuburai nabo igo siasa emaragoba yabono tunyara ko yakwanira na oyoryo oyo teneta amangana yobwerane korwa ase bunge nyaribari chache nere Anju orare gose Jared orare igo to busagoska nyara koba 90 tunyara sanga asensemo yengambo. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication, na wigo nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering, ase ensema ya Computing and Informatics, nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security, na wigo na Network System Administration, ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering, nkwegeli bale Electrical Installation, na wigo Electrical Engineering, asinsema ya Cosmetology, ngwege bale Hairdressing, wigo mbabwate Fashion Design, ngwege bale Food Production yani Cookery, na wigo Food and Beverage Production, wigo mbabwate course ya Driving, kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'ububundi asama ngane school fees serikali njayira netinse nakero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kuchako tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasi chilamba chabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjulero eyubwenyo liro bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya.
Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimiruli ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemiruli yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia Mwamogusie. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochokete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asedi golide nsekegima mbabwate nsema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikirano wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building asilirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabuko nyoro gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabuko nyoro gwetera ase nchera jesimi gwetera ase namba enotisa naibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano naibere isano nemo inye isano na isato kianda inye eyemo isano na isato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omugusi bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku rukinsemo cya Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elyo tunyara ko batogusangamo naye nagokinanya bunegisaku Kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kya Mwamogusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyoma inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yakisi migwitira namba 0741499726 Kyobongoli umwanone kiririjane
kulinde ere niko aratumanya ebunge akorwa naki ebintu bigendete gukorekana rona busangana intwe ase mutandao o Facebook na boigo o YouTube asa gotonyore masemo buna Getembe TV. Karibu sana sinchira ere ya bene na boigo namba yetu studio na bukonyara busanga na intwe gochaiyo nyoko bwate kirengereri kende. Yes, Anju, good evening. Good evening, Amorale. Mbuyore. Anda kabisa. Karibu sana aiga ase studio yetu ya Getembe. Tukoria rero tunyare gusanga abange bakumanyire gose banarire gukuruka Anju otatiga iritari yawo buronge ndirere na boigo ikasia ukoranerere. Asama ngoro kujara dorare mwe wodi ibeno. Iye kutoka imenya ribari chache. Yes. Nkai kurwa sakuru kerera na chire asengencho na ndo koranda obishase gase so bisu mushimu wa nyaribari chache mushimu zaidi jana ile turaganyana kuona mangana abera atatu. Na andakia seri bagari yawo buna gose director of communications asa mangana yobwerania ase bunge emirimo nonyare gotebona andakia sobwenge ninkike gukorekana ase obisi. Bemona ndaseri baga my role is gosega selingeire ere cover described as a communication director, so most of the job I do nokonyara ko communicate from the office of the MP kutia saba na inchi, so the necessary information bagotaka na ronko I relate from the office kutia se aba na inchi. Many things we do communicate about the whereabouts of your mheshimiwa, what is doing, programs chiri what chonse. So that's what we do, and as well I act as an advisor ya mangana ya communication as obviously mheshimiwa. Na se amangana ya basaye libagari ya ondireri andake asaba sae inde numura inde basaye kurwase ebunga nyaribari chache andi kiama kia UDA ndemune youth leader. Mbiyamona sana emiaka ya rebono emiaka oyono yokane kwa beira bisi nora tevenga anda kinkikiri oranyare gotebona kwa roriri ase amangana omusaye kuberekero gobuneke gago se omusaye ko twara libaga ase siasa. Mbiyamona ndasiri bagelio so kero kuligereri over and above se emiaka ya retire Nabugo, you can attest to that libageli ya basaya sema ngana siasa ndia nyakoba ndira ba so clear miaka ya kale, but nowadays you see nasa ngana una genzi acha at least wana basaya we are even seeing nikaro kuligere no na sema ngana una no ni chukura chigo cha motwa no rucho na basaya mbeso gati batetuko abarai something that never used to happen so often ya miaka yetire. And then abasai ngoba bale involved asa mangana siasa. For instance kero kwa example wanabuna ase composition ya obisi mheshimiwa osomo bungo ndobwensi under CDF unabona CDF the wate kuna CDF committee. So under that CDF one requirement buna onye members go say committee members about 8. Yes. 2 they have to be youth. And you know a youth is somebody who is below the age of 35 sorry. So una CDF ngo tware female youth na female yani youth or remove female na youth or male so musvat no musacha. So korkibuna in that composition aba sympathetic. And then when you move down the line one go say for example let me talk about where I come from. When you are I can confirm here the people who are in office abange walibabikira bakora under the parliamentary service commission. Yes. Under the CDF and at large a composition yaba saira around 70%, and then these are the miake and baba kongirake they take the lesser percentage. That shows you that abasai bono they are getting being involved as among leadership na among decision making within our society. Na ase bali kwarorenga andake abasai bairwa amabaga bali ombanyete mbaro bago kora kurochinse ama ogusichia bisi what can you say ase abasai bali bairwa amabaga ba performere baorokire ba ena ni romo yo gochesa abantu bande barakore mirimo? You know,
for instance bono kwandikira ukiane we ekero nona gukina tari kare muno. Yes. I never even ekero maybe these other governments charengo I never used to see somebody okora roles like mine. So umuntu what roles when chingo kora maybe communication nini. But now when you it's evidence na wakora muna these are at least negasi operakana na ndemo muna nchumo sa ngonyakora. And then even when I go to my neighboring constituencies, because we do mingle with these other persons para sio bunge gonyora ndemo na these positions une bono yane buna nchumo sa ngire. And also these are the MPs about surrounded from Kisii County and outside Kisii. These positions are very taken by youths. And no matter what so far, Montakoregas for the last 3 years. The moment Wakoregas this all along this period, that's why maybe atarago other roles. So far no nyari ko vekireti kinga asi wakoriro sene miaka itakwitani miaka 3 ya itire wakoriro gasingia. Thing that I want to name of course because you know bono like me the example you see like amangana muna bursaries actually since umubunga one boss yane korokumushuma zairi janda take office 2022 onwards bakasa toikiri to very toka na mangana gente ko kuna bursaries to colleges, universities and TVETs and secondary schools. Yes. So what we normally do when ekramo tetoso ko sene form your application I after nanya rosiri I share it with ngonya channel with the team members obviously ya mheshimiwa, but particularly ekere form we are ready I normally share it on social media. And now my tebono ya very narrow. So once we are remuna oyonero yani karba from our office to share that form, they always apply once. Monto yoko tabuna nche ko seti naro che ko seni so when monto tari ko yani inande monto bona ekara mai naro chimna ekara mu abekire this that period of time. So when I give you an example of bursaries, it's something we normally communicate online, social media, and maybe sometimes go to make our chiefs because they were with the people those forms those notices what pinned in the offices but mostly what we do to share this news of application ya bursaries online on social media. And then apart from sharing amangana gote abantu ba apply, also when we launch, also when we release the bursaries, we also do the same by or share information in online. So bono into abantu banyali bari they've get used to baba take ko se bantu ko sanjingo go share with our members our team members share. Yes. So those people they know that this is the right thing. Let's do this. So we don't maybe strain a lot. If you can compare now na kale, maybe kare ya lenge different. When now let's say when social media was not there, but once we share that online, it goes and it can all over. And now that's how you get one inch back or respond. Yeah. Mbi muna sana ekira tukuligira mangana communication itself go sia mangana yobwerani okwerani mangana nkonyo rolling information nenyinga abantu bakonyora nakimugonyara kwene kibuna abantu banyorire ujumbe ose okonyara kwene kibuna abantu ujumbe ri bakonyora nigere rightful nande egokonya na kubwa munukiro kuligereria abune ibintu bya change ribono njira kechiga andake mukonyara kwene kibuna information okuraso murai yanyare gwikira abananchi nabo igombino kimo gutumika kero ore negekundi kende gusire timu yende yabasae mwane kinga abantu bale binyoro abantu asichinka chabo banyore ujumbe into kena it's a good question because nowadays another thing bono go to intoxicate amangana ya online and it's I'm sorry to say it here bono nande bono amangana ko share information online achakira ko nanze because fake ya all over actually it's also on Facebook on random audio so Facebook or konyora buna
let's say 6 to 70% of the information being shared ere false was ere propaganda. So it's a challenge tingo manyanga kiko tackled but it's nande bone e merge nande kende to spread at an alarming rate. So bono we encounter it in our daily activities kwenye nyoro to the challenge ya very so common. And for information nowadays fake also false information it spreads so fast than the real information. Yeah. So bono what we always do to curb it once we share information the intended information take mwananchi to make sure we use our platforms and to our platforms irende chimanyekane chiko koreka sio mojumbe maybe let's for instance ngotabe platform ne yane abantu bono banalire buna keroro chiko sina vekire something unless it's hacked ikarombe information concerning umheshimiwa ose concerning serikali they tend to believe it's something very authentic because I've done it for quite a number of years. And then one challenge ndeko tokororo impersonation nero online even tombichire kokenda ugo chiko sasho nyoranju bale kusembatano munta utumeka your photos yes munta utumeka your names na bokonyora munta utumeka your bicha yao utumeka marieta yao abegete the exact thing. So but bono muntu yokonyora target yako se goal yate to kurun false information. So bono ekero usokonyora account ya very hacked, you know it happens. Konyora account ya muntu ya very hacked, muntu some people anonymous people ba take over bako ringen to kabuna bako take over your account bacha go share malicious news go second to carry control to what you do go say care against. So buna intuboro yendo kwamboliri so kwambolina ki how do we make sure buna maybe umuntu narota bwati esimi mongina narali ma ukorokoligireti andake ukuminga abantu abayiganchenga ingo chakumanyeranga andake usono mora igetokolire keneke na kibara moko baikera. So bona abo you know that's why bona when ekero toko moraligen tunde to you also agree with Minkelina nowadays in at least in every household every household yani kere nyumuchi yani to weta mechibero tabwate smartphone akasimi ngaro at least smartphone nero because konyoro musainaro okodre maybe usine school otakete wa apply kasita online konyoro mwana naro go suri ne university college ngokora baro ne mangana online classes at least konyoro every family go tware racing and then mparo bono konyoro baro twatari ko therapy. So that's why konyoro sometimes bono to go chabuna se to getembe TV gaiga at least bono into biru maybe to akolire as a constituency and ake bia aired as a TV bunu mata na getembero it's a household TV at least ngopere listened na abantu bonse so na bono konyari bintu na biri abiko ikalenda se mainstream media bya nyara wikira bananchi. Yes. Na boigo bono kiro ukurikiria ase ensemo ya magendero andake information ero obuna ai office yao inkiora tevena amagendero na kiako nyara gosukirwa ose na kiako enekiwa wetira ase chinkwana obwererane bwa mangana abantu konyora information ngokonyere gosukuma onye constituency busyo gose yeah you know ngokonyere because my tend to human being we tend to forget mono inere naro yetuna ngo batora banga so kweba so bono bono nche ase my department ase ngotoka ngo ikatoro twara let's say a review ya maybe after 2 months ebintu birtu akolire twara bibeka twabi combine twatabanye ne word kete ya baracho nyene word ya kyogoro ko sekyumbu those things mu chumba nyaro koranye maybe ne birasi ya rosiri chipara bekire amagandra ali akolire konda magana muna chibasaris so ebintu biringo ikatutwa bi combine once twa bi combine twara brand tocha twa bi air so that our people don't forget that what mushimwa called yeah mbe muna sana na omwancho muligire na bokogenda gusangana into chinse mocha Facebook na wego chinse mochire cha YouTube na wego nyokobwate koboli akonde wansi na bokonyara gutuma gochaiga ase studio na back to Nyaribari Church andake inki kerio ratewe buna nonye serikali anene bune bwate mrobelie mengi
inkiura nyara kotabona kia korekanira roro kingencho ana ikiagira information ayo bwana tekwenana. Yeah, sure. Yes. Una ntunyeri asinyeri balti una kwa mboli unabona iga kerongo una toliga tukukwana naye na ngo te mu China kusoma contractor na ari asi site chipara nchiro serikali tutu mheshimiwa asumete gotere serikali nene chipale chiboneka chigenderete actually president necheche wango iga be coming to inspect chipale cho so these are tangible things so kwanda league ground unabona igo isa kwanda sakuru kuibeno ibene pare kurubene ya soka yage nambaka keumbu para buneyo machines are on the site chigenderete kolegasi and then that's one of the road ya chakire echokubwata echokubiko elami we have 50 kilometers chike chikoru for this phase 1 and then apart from one mune yuna gotebiri iparnero una ya kwamete ya lenge stalled I think for around 5 years iparagete kurwa likekati ya genda nyamemso it was a stalled tarmac mushmwana ya tekonye push dande there is a time we president ya chetnya ribali 2023 it was among the priorities mushmwa vegete I requested president banyare go chipes nyare ko bekwa chiko complete pale because it had stalled na ande kwenye tera chaka so akero mushmwa chitaka nyesukuma ya era ili nanye inspected I think last year 2025 and then there is also another road ya Koruni national government in partnership with mushmwa se gudi ya Kisii Central ase kuru ya begeto ila mikuru ase kurasa kuru kumenyingwa towards cathedral so those are some of the things tokota babona when you go to the ground they are happening and then bune nagoti bone yegendrete ya kuru ibeno kuchikeumbu and then another one already na on site we also have another contractor ochokore para ya kuru keumbu gali stage and uchama sago kuchikibuba in another contractor mbi bona sana umeze twabere tukwigwa mushimiwa Zaire gotabuna nyaribari nyaribari chache nenyore chipara gwetani ya kilomita 50 like okubuli agosiga tia mabuli alikwanyolire mitandao na ringa ekiro tukuriga gatie iya baraye bande bari ase rombebo na omoske Zaire unabona moske Jafet Nyakundo moske Silvana Susoro abantu abange bagotendi gotabuna bali bachirare in terms of chipara kwa manya kutoka na omuheshimiwa na hali ase committee ya mangana ye chipara lakini nyali bali ngambono chiko chaka nasiki umatabono muntu buna mheshimiwa Osoro I think will be unfair kumukombea na mheshimiwa Zaire jana because Osoro chire is a two-term MP and then for Jafet most of the roads na wo confirm with even his people most of the roads in chiri kwenye chia itiru from the previous regime chiri kwenye chia beche itire so bono chia chikamenturende some kilometers chikagendera bono but that is chiri kwenye from the other side but what he did bono kusukuma mheshimiwa Jafet ya sukumete chikakole kwenye they were already there and then na into the reason we also had some roads cha tuatabetu na charenge cha wanda kobe ku tarmac but they were never even gazetted so when the contract it got terminated mheshimiwa akasukuma bwana tukachukua another set of kilometers so in as much as nende bali barasukire na nchi thinko tatu na nchira abo mheshimiwa asumire chikwa nchiri cha kwamire me yake gati elivo lirinde ndirina ki chipare chiga andake kiro egotebekana buna chi contract omo contractor soire site boniga ndichigo chakwera umenyete egatie birangira bibiri abantu bakuboringa inki amagendera gochakira umwaka bo mwelio you know I am moralia para mune na go 50 kilometers na bongo I will na bongo tebase embeuna para mune ye ya beke budget and the contractor we have sat down there onyato go tebuni pare ye by next year mutinyokane he'll be done with 50 kilometers na ndo manye tabono in as much even if muntu atakwa giuna we are heading to elections so now that we are heading to elections budget ngobe kurekero mwaka tutige ntokora maganda sinje bakubolinge budget yavirige kubeko kuru mwaka 2023 24 25 chiro chalengete para but you know for us this is the budget that yavirige tu yende chipanya chichabe to the other years nje chabe to kokora chipara chichange stalled I've given you like the other example na hiyo endelende but bono mnabona ge budget yabe getwero
iye gukora chipare chimbake na ndabona the good thing ichiko chikora before even elections because a period yo jumbe 5 years kwarode abo ndo koreka simbaka the last day ya 5 years yae tebo ntiko ko sai katikati atike muna bono twachire campaign iturigiriti campaign mona atiko koreka asi acha kwa kasia it's not because it's called yae koba as a period of 5 years. Na mono ekero kurigiriria ukorwa ase constituency yo mubunge obeire gakonyora criticism akorwa ase igati ya bantu no nyaba menye korwaro information nguchire ya siarwa online no nyina ase mitandao osekwanyora nga umuntu ochira otebria abantu enchiragete igabuna abantu ngonga ino bale inu mwanya gutwara bwoba agosaye ekero kwena na ujumbe igatu kwanya gutwara bwoba nga andake no nyore linde mwatigaire role. You know, sir, one of the ekerole in any leadership position, when you're already criticism and when you're already opposition, at least when you're already oppose, it's very normal as a CSA. So, most of our work, what we do, the moment we give an information which is to the consumed by the public, who is the intended consumer, so if we do so, when you maybe somebody out of reasons chae otembere ko alter ko change information ili inde emo favor ko semo era inechi ebintu biriako champion for our work is now to also to ensure buna this information maybe if you have given it the wrong information than ours our work is to clarify etoko na limona to clarify that abaya stand yo mo bisi ko stand yo bisi mo jumbe o stand yo mheshimiwa nere this is what it stands for and we did to dissolve na ekero ase kirongo yoro mheshimiwa nere ka hotenna gose igati echi project chirichi nene chikuburi wali nyari bali unabona geti kyanyantirago kwanyoranga nonyo mheshimiwa manyene kera hotenna otebana ntokerengereti otewa useke MTC nerengererie chinse muchiriche bino nabo igo ebintu binde binge kwanyora bono abantu bakuburi nga ninki kiagerire umushimiwa wakonya upromise ekero ase ekero ahego ikero ore kwa bayereseranga andake ninki vitaraikirana. Okay, number 1 nige ntokwa bolri twaligia mtigancha kere ikwa bolri KMTC ibeno historia ene ntambake because une project yarenga from the previous regime yarenge yabekire chipesa chikoro kwa around 36 million bakere but now all of a sudden umo nyakonda gusoma contract uri ngokore pare agacha kagenda court because the reason why he went to court atebete buna okorire gasia security kerongeri akorete security kerongeri kerete tanyale tuwakanwa antegerere so akagenda court ko demand for payment because enchiranira bawate era ayo tugotigere court so what has been happening to bate kina court ikine kibina to asoete ito akenyorete and you know as you know to gendra koragasi kina kere court kenyandet ikine kiabete from the other time so the good news is ikina ono kia ikinkerete everything is settled actually ekwendeli netangasire so umuntu contractor rochana nenyana bakora ekwendeli already CDF chibesa chabekiru kurwa CDF for completion ego chokoro mbakere 20 million as a CDF ya ribal chache mheshimiwa zaidi abekire so bono we have moved steps we are almost as a konyegenderali because bono genderate tendering genderate so in the next like 2 weeks nabakonyora contract ya soil on site yeah that's what is there mbia mona sana na ni gondigetie togenda mutumuko moke na bo igotonyare kuirana elio kogendera kolende ngendera gusanga anaintonyo kobwate libori rinde lyonsi kobwate ujumbe iye ndiyonsi na bokonyara kolika gochabwa sinamba ira sekerore ige TV yao tobose guska ni gotogenderete na engambo ya Getembe.
Peak Dental Clinic nenyagitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abo atomo chando koya sivia komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abo chogete enyagitalie nige kurubo kale bwo bwensi aseli goliden sekegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igo kogoserelia obokoreri bwabo no bwabo ngo nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building aselirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesato kianda inye eyemo isano nesato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au aseligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwego kurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne chitap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikolirense niko bakutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imiyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bikwetera se chinamba cyabo 0703943972. Mwancho Murigere, karibu sana na ekiroto genderete ni ngambo ya Getembe na igase studio na chika huku manye nigotore nere Jared Orare gose anju korwa nyari bari chache korene Jared ase ekiroto kuriya bunabono gusi mbeo egenderete kugusaroro ya siasa librera neri yinge na ekiroto kuriya abasaye aba umubara w'abasaye bono bari basoira ase igitiki ya siasa nabange sana inkiora nyare goteba ase umugusi kubwo muno oyoro obweke gwaliki emyaka yawo gose emyaka emeke bia muno it's a good thing ekero tokora buna basaye ba temirgo so gwesokia so wonge register as voters because ekura yao ni sira yao and then tuigwete buna mpaka ndrete and I think the good thing ne liuna bono banta baibisi bachiri mashinani so iye kokera because initially yabalenga at the level ya headquarters una bono gabo sungu no balenge bachete gochichinse buna tatebe Kiumbu ibeno bono igande are in the villages and the good thing numbers in Chiribobe
bagenda to register. So the best thing that akora nanchi muno musae no kubaimiza bali batarabwate kura besoki ilinde batabona kura yako sauti yako ilinde banyale gocha sobonge basoki ilinde 2027 kewika bachora barai babo bali bataketi abasae bali bakuriya mubaga au abande ngote balenga bwate kura abande batenga basoki asebiro byoburai numono guseiga kero kuriga biro bona baligetie biro byobo MCA biro byobo senator abange myaka nemeke borabu anakingiora tebanga emotive ganga yekuru you know as nakina kota ibuna nowadays abantu baitu ba very enlightened and ba haramukiri because kareka no tsangukina it was so rare already musae ole ko sena samangana leadership but kuna naibona igakero tokuliel from our Kisii County Assembly to what some youths baro was elected MCS there is a good friend of mine Oromo MCS Orubogirango or Honorable Felix is a youth is a friend of mine so iye koro kinande kuna na bananchi ono ngo ikabale because ekero musaya kwa ndasa bananchi what the right intentions what manifesting here na boko kwanira bananchi bakotegere and bakwe uburai ilindo nyare kora evirugo yoburai byaligibwe lakini kwanyora ng'abarai abange bunaboniga chingaki abange bachagete chi campaign ngonyora chinkona chiatindire liboga lio umusa ororire gusanda ke naligetie birugo gete kwanyora ng'aikirugo kiga akomerera mate umurai ororo tali chinkwana kubwatukano in public inchiri ndonge nakyo musa yabone tukwebeka se chinga kibune chige kyagira abande bagende tukuya line go opposition abande bagende tukubwase serikali yes so ase chinkwano umaite siaro siasa ko it's a game ande kero kumunta amwiri ko so ase siasa ni nayo mnakanyagana mpaka at the end of the day monyoro yo mubui igoteli siasa is not a bed of roses asoko and maybe or expect to be treated with a lot of empathy. So if the game dictates that over rough, why not? Why should you not be rough? Because siasa kerwa mwiko so. Karatiga. Igona yogo segetanga chinkwana chinkongo siasa. Tali chinkwana chinkongo. It's buno murayi maite. You know many leaders unabarai maite as a society konyara una abantu bali ko se a community they look upon numurai ba kumurikiriri une ekieleleze kia so numurai nabone to ko ba umuntu wata madili maya because abantu ako inspire na abange but rende siasa na robunere muntu to yani to point ko that soft unabona yole ko kora maraika ya siasa ne bwate chi rules chae na ne game enye kererafu na ekabarafu toba ikira baby una yogonya gukorera buna wa guchirira maisa yeah gubona to gutini mbia muno sana na ekiro tukurige kurasi serikali nene emerobiri nere andake serikali yabirike gutwara uchase chinsemo timonye tinga inkirate bana no nyomo sae ore gusi inkia benefit ri andake ose merobiri kikwaro ri kiagira ayandake se ekiro kya ore ensemo ya UDA ninki kiarura se serikali ne gekirira basae gusega montarate bana no enkurubonchali muntu kurogo sembo girango arate nga onyoli niliswaligia because as a with national government ntoroche unless somebody is blind there are many things which can rate nande kero also projects nande kero project chigocha they empower our people Wana muna for instance mwisonde na agenda Kisii Cancer Center genderete ya progress ya cancer center ingia sana when I was trying kuligeria na nrucho muna abantu bakorega asialia bange na baba sae actually 95% na basae bakorega asigari and then again they kiane elimna every from our community they come from around na basae barute region yaito gosenyali bali na maybe kigagusi so these guys nko bali empowered wekora ngonyoro maybe an electrician ngona bwate space gali ngokora ali gas ya electrician monto plumbing na bwate gas and then nabona another project ina ko Kisii Cancer Center and nabona mnanto bwate project ne yepara yebune ito ya 50 kilometers na gotebi mo China is continuing ya already obekira bantali bagenda takole gas so when you look wasae they have taken a larger space and then they also come from within the community imagine kurusi bantu kose ogere
n'abantu bari within and then ndubate project no Kisii University national government wetere ministry ya housing gopeka bari chi hostel at Kisii University chiko ba launched very soon another also na Kisii Poly another hostel single so achiro so this ecology project ne chihocha ichigo empower our people and then kuna bono Kiogoro yo toka imenyari bari chache already echire achakira ase Kiogoro angena Kiogoro police so these chances was that when these projects chihocha they empower our people ngonyoro ubundinero ndiro ba technical people utaka bale casuals utaka bale musino muntu koereri muntu koleta mache so by so doing muntu ngonyora rengeri yae witera chi project chi serikali yes igo onogo in every constituency ya gusi these projects are there when for example sembo mochoke ngonyoro go sina affordable housing when nyari ba masala ngonyoro go sina chichiro at least in every constituency nabokota una basa empathic maga ya serikali ye in terms of when they come empowered with the projects in these various constituencies. Se morobele bono tukwanira morobele nonye bobasayo nyota andake role ke abasaye ba player kose musara nyare go play kwa nekibuna abantu ngo babare encourage de ke morobele bune yege goswa ekobatu kokoro serikali nene yanyare go ikera abasaye bale mashinani so like a program na nyota it's on according to me ne programming ya because umuntu ori serious umuntu ori focused do that can make a difference capital yako we are 20 to area to 25,000 and achievement to 20,000 25,000 and that's 50,000 na bako nyora wachakira something kiko change ro bogima and then apart from mwana richi pesa na wono gali asenguru keumbu we have been having patches of youth yani chi slot lots of youth chi group kete bacha kokorerwa bacha ko somi about skills konyo roli kuna bono wetera nyote ya mwana ya kuba equipped with technical yani with skills amangana skills okonyora una bono kimbwali aseba these youth babere bagosomera tobwate bago train amangana salon bago train amangana mechanic chigas masonry carpentry chikuru ase serikali yana directly from the government and then these people ekerba go train also they are given an allowance kose kutumika bonaga fair when you come kerogo chana pokonya no challenges here and there so they have been the serikali are very able basa in as much as bako some skills and they are going to be go bale mpaka chi certificate and ba make sure ba be somewhere manga asame manga internship so in as much as konyara bako some they are also given something stipend kete ikonyara ko ba iko bakonya banyara gocha na ko maybe go sustain onye bali bako nursing mothers babwate bana bake na barongudi go considered so it's a good program so the only thing tora sabe serikali ito more youths babe enrolled in yeah because twanyora iganga yabasaya gotago join mangana nyota abana abasaya ba tubatakire ba orokiri mbara na bangi batete go so as this program so president yate batene chigo runande so that we can get more youths joining this nyota thing. Na ase serikali twarorire chinsemo obakwigora ICT hubs estimating te yomusa yori siko gari samangana technology amangana yege digitali inkiora te bio mo orio kurigireti na ege digitali ege kogenda inambatana na abasaye sana abeke gori kiga inkiora te yomancho murigirire asamangana digital really one iga abasaye bang you know ngento na employment usan unemployment boneka tiri gose muchando nyari bal chache gose Kisii county gose Kenya currently as we speak unemployment is a global issue and the moment konyora a global issue as a smart youth konyora gose no musa bono kolire o graduate o tekete kora o tete konyora ka sitera nyora the only thing ora kapengura ko no musa okoba innovative warore so okoba innovative through emangana mna ya digital kose online jobs nabono konyorore abasa bange bali banyate konyore ngeria wetera mangana online writing go so to some websites monto ba guided because serikali nero serikali abere ko emphasize asa mangana online writing asiba abasa ba go so banyara ko empower bara banyane ase mangana ya ase ukolika ni
ko publish information nando kwanyoro muntu bere kagwakano mbio mono sana na nkagirite ngegento kende na ndomo umontaraga ndiko so murigereria raga ndikuburinga murai wense umenyete ngochare murai wense kiragocha umbasaye nga yabwena tukwebeka maitera bogotokanga no rime ya serikali gosetorime ya serikali na beto gotokanga niga bali asense moyo kwamiriria serikali ko munaiga gusi gosera we gotokanga mbali banchite ebinto bigokorekana ime ya serikali boniga umusaye nga kyabwena tukwebeka in a position that akonyeke asititaro bunechiga otwarire murai wense gocha marangi umusaye ule gusi nga yabwena tukwebeka ase musaule gusia borumne watebire kure presidential visit yego chikokorekana aso musaule gusi mwete gento buneke kya president gocha ase region yetu actually it's purely about development na bono ase constituency yetu president kegocha ngochere ko inspect pare gendrate he will be gocha samangana estima more meaning more villages ngonyara chire estima and then and bono nagote kero umusayo le focused mangana una ya systema mangana una para it's an avenue you create employment and then the president bado ngochere ko launch mangana ya match ibintu bikwanire so bwagare batirinde kago cha asinyari bali na launch mangana ya match say because we need more households since takire ko nyora match so it's another thing you will be launching and then cancer center nacha kwenye inspect you see it's taking off well and nande gento kende nikirigia usi stadium iko toke menyari bari chache na ero yabe kiruchi pesa kwegwete kero kende kava na out around 700 to 900 million chikunye boost chikope stadium ya kisasa unachirichire tokora so bona so as a youth gento rakore no ko airline mate because at the end of the day as a serikali no bintu bikotoka no ena barai bali barabire ase serikali previously ebakatotebiri muna serikali nere gokonya abantu and that's where you have to be ibona chikote abasaba mintuna tigato nyare no yore asinse moyo kwamiriria serikali bone ogose anda kyo muntu tabo no burayo ngwakana chitax oyo tanje ti oburayo bwiga boravisi erenga ki oyo korigireti bondiga nkyo komotebe abakanyora nga tanje ti program gose tanje ti agenda yo no chaye umurali obe twanje wanje chi program chi serikali ostwanja kira chiwika chikorekana kwarore so one for instance ne batwanje ti gose ne serikali lakini nyole serikali ngoretere para unabone pare ya nyaribali chache serikali kotoretere ya 50 kilometers ese pare ye ego chikotumeku no muntu uri anjite serikali no yotanje ti serikali because all of us we are paying taxes. So again to para I don't think why ne batwanje timuntu I don't think why one should oppose because I go be ne para ya chire as a constituency to because as a region yetu because it helps each and every person. Yeah. Na since mo yogote bana umuntu tenenera since mo opposition ane mona basaya bange na ubagutumeka abasaya bange banchire gutumeka gukora siasa embe ngira te yo musayo ole isiko gali na bakonyora ngana babwato muraigete oigu gento geke bagenda baikirania bintu gete kwanyora ngebinde mbiri kwagacha nonye musayo yo monye abasaya bali bagotema maybe because it happens ebina mangana torocha se society yetu kwanyora gose no musaye akoba coaxed oigu gose mpesa ikagose gento otebuna genda mukutano nyarebe ochikumu gose bona for example ngo example practical example wonya rumuntu agocha gose no mura mukutano utorocho na intu dutu tangaste torasa mangana tutamwe wonya reto bwa intu nanche nchena bali ase ngurukuru so wonya bona se umukutano olimu bwato mukutano ino okwe align ne chi principles cha tutam taribu wonya rumusae oirwemia ate unabona se wachi agunda gali se bali bakale kendo shauti one time oso chiko kozi furuku lakini naye o twa ntumu kuzano yote wachira chako shauti one time ndoseke naye tigango so bono again to minute ngelina ki abasaya bali bagutume kubo maybe konyora muntu tebi gubuna nyarebe kwanda liko kwana seke tegenda mu mukurere nyarebe genda mukutana bwate genda mu shauti ko se one time two time yani equivalent to care outdated because what we know onye
you don't go subscribe to what group ebwate just ignore or avoid onyo no muntu was no opposition your day will come muntu ale mangana ino ya kokwenda but gotumeka maybe go paid muno chiko disrupt abu you will be made nabokomera na consequences chira amaze kokobeka ko because we have seen in the past igo muntu kako genda segete onyororo se mob justice ano muntu umia emieri ya guteko moko ige kyogote banga ndake onyoro muntu ereni gara sense moyo kwa mbele serikali yes onye gokora gusa muntu kwa mbele serikali lakini gwachira abantu be serikali bare the honorable thing yokora I want you just follow ukanyeke lakini the moment yokoreta maybe okorete getuli serikali umukobo kwa serikali no gotambe as usual na ase chitaranda kichabarai nonya bari asense moyo kwa mbere serikali torore nga abasaya abo bado ngonyora bari ichimbo echingorora kana chiri etabiga yabasaya bunabona gusyo konyora abange sana guseno asinge nchugo gutatware mirimo sebe ibintu abantu bakora konyora nga abasaya babange nabo konyora nga baraga yete bakonye gonchoka nago sigosiondroka na sabarai bari barabu andake te togo kani muntu tagenda sumukutano but you behave ikara kwanda sumukutano utali invited you know number 1 mekutana kere wape na moralia mukutano ko taibole muna kusi stadium mwe toka watu mukutano ko bachadi ko seno ODM uri na bantu bo ODM ko se UDA kwenda kwa rode mukutano ekero kurigirano naye no respect kiriali na ki oyo mukutano ko genda nubo murengo gete so why will one go as mukutano atari invited atari go subscribe to achi maybe koleta furugu because honestly it will turn against you because bali abange barali eba birivirira si doctrine chiri team yo mukutano ore I maybe yamo sebabere mutari ko believe on it mwagenda mwaleta furugu you will be met up with force yeah Biamona sana umonjo moligere kendero gusanga na into na boigo lika ujumbe ao chega studio gwetirasi number 0726447367 na bokonyara waka esimenyo kobwate kobole konde kobwate kerengere kende o ligeti gosa kusanga gochega studio kobwa mono onye ko re omosae gose kobwate amangana abwatreneti abasae ime yechinsinyo o ase orogongo rwagusi inamba yeto eriyo 0726447367 nyara usange kerengere kiao ndo chengambale bali kire ujumbe chabo gochaiga ase studio bana wega watubana hello Matilda na director Anjo akotabanga ni OCS Kisirani akoteba live niko pamoja na nyinyi ako wakilisha bantu banya byosi akotabana award ni ya Virongo na wega oyoiga ute wachakiri wake simi na wega John Imeke akotabanga no ale ime yomorobele nda tegere burengere byababire batatu erio tunyare ko genderera getembelo wairire yes akuranga kiamu kutokere getembelo wairire hello. Yes, karibu sana Singambo. Hello. Hello. Waire. Yes, karibu sana Singambo. Awe tegera ko oranche kero wake simigo chega studio okonyara goke ya eriogi TV yao erinde tunyare ko igwana ase bali bagende tukolika ujumbe chiabo enamba yeto yo studio nere yura sekerore TV yao nabo igo kende waka esimi onyara gusanga ekerengere kiao. Hello Ketembe. Kanda waire bia. Ai madil damboirete. Waire bia mbiore. Waire bia madil. Waire bia mbiore. Waire bia. Waikire jinsi mochabo kwando. Ato muri chofre yobo jago toka. Karibu sana Sengambo. Mbiamono na iwole bia na gokire tigante kalitangani ngomagani na mupongere mesajale. Biyamona sinjo kartu bwada basaba ke naenda bara iba koroka na bingi njubako ba chatu ni chinguga na iwure buya naenda na tebire teganya saba sene na inde kibako korobura yobo patanga ni sairi tangani
elinde kanya satanga ine no eba mundu ndikatete kokutarikende kunyurale nganya sai nale nero barahete mbiyabona sana igona agogire nani namupongeza tikakole mirimesho mbiyabona sana umulisia mbiyabona sana kendera kulika ujumbe ya utiga ase studio John Oimeke agotebana orireira iguru ndotiga uko na mangana KMTC evyo na yanda mange mbiyabona sana Getembe hello Wairire buya karibu sana Sengambo nawe ngambe yerengia timbo atikende ngoro zo komenda na tabire mugende igo na kiogoro kwa ngoro kutoma sio nyangena biyamana na oyiga ndo chakubulinge para ya nyafisabo gocheki ogoro agotebanga iko wapi era kweruka arika yo besh nkairete bine bintu bya kwaneirwe na boigo Getembe lo hello Getembe yes hello Wairire mbiyore Wairire biya karibu sana Sengambo Oyiga niga kariwe tegera na boigo Betty oyiga gotebana Betty Nyanguka korwa Nyabiosi Virongo ward agotebana erendo chagotebana egasi yakorekanire engiya mangana yechibasari mangana yechipara ndoti asoko wacho gwechu skuru na boigo ebinto binde ebinge Getembe hello Wairire bia karibu sana Sengambo mbiyamano congratulate Anchu Ujembe tinyanguka ko nyabyo Ancho kwande byo musa mande tomo anchete ko musa muko bwate kinguru nomoli tu one on one mbiyamona sana from Getembe mbiyamona sana Betty ahotabakurwa Nyabiosi na boigo ahotebona omokwani omugeni oyo gakimotebie atebio mweshimiwa akonya abantu bageterere amachi gakitwa chandekire bobe tunatoa maji mbali sana ebiturwa nebitongo nga Mama County otwebire pi gaki oyo gatebona korochinse mo nkairiti korochinse mo chageterera goteba Getembe hello Getembe karibu sana Sengambo na kama nalimo ile Wairire byambiore mbiyane ningongo kwana nere kwana na John again kurukirera ngotongeza mapenda na asega si Ndona no tema hello hello yes no lueto morani ninko iwete gento kwale gotema kobori ankireke ndona gotema kobori brother jari tima paganda kurende ya machinale ba vegete timanye tibunara ali bekerio korende asi kirogo kiae ere niga ukwanira mangana yobwerania na kubekebia abo igo oyo iga akorokwa oyo ga otebana agotebanga nche speaker Oendo Ondwali na Divina Gisare korwa chinse mochanya bisabo agotebana twagukwanirie amo no morali ambie mono sana agotaniga cia okra ningi asugusira omojumbe oito nabo igo kendera kulika ujumbe chago nabo igo onyoko bwate iboli rinde gochase ere Anju gose Jared orare nabo konyara kubolia ande mono amangana bwatiraneti abasaine chinse mochiri cha Facebook ndo chingana banki balikire ujumbe bono onyoni Jared agotabanga watching live kora Kisii County Kisii Central agotebana noale imbeyo murobere Dan Kanintabo agotebanga era kubulinga ni nini wamefanya agotebana gusi bila matiange ni bure agotebanga ni
one term. Okay, oyo Dan kanintabo nabo go teacher Weldon amenya gotaba na hello amathadi ya student korwa chinse mochiria korwa Kisii University ndochaiganiga kuburia mangana iyo murobero bweche basari nabo go oyiga Frank Mavea orale agotaba na watching live korokerera Central nabo go Catherine Nicole Nyakundi nere agoteba chitamu ibere ezi mpole agoteba watching live Catherine Nicole na ndilo changana bo airanda igali gite ujumbe chinyinge sana ubare boni agoteba na nere na watu kubole kwa ekale bo sinde agoteba pamoja kutoka Nyamakoroto demo deal girl agoteba nga muboli korea ibeno KMTC inengana akwanera na ndera che ukwanero kagiretingira akwanero bya na CDF chairman andake na umweshimiwa mwenyene Benham Chelsea ogendi agoteba na asa mangana ngachi handout nchikaroro akubulinga nasi kichiko enanwa demo dilgal. Okay, Dan kanongwai agotanga good evening naboiga ukwanderanga aragotanga. By the way, other constituencies with which are under broad-based government like Kitutu Chache North agotana South Mogirango agotana Magendro naro inengana wakwanira kagirete na ekero tugokora singenjo yebiro anju ngiyoraga ni gotebia uri okorigirete boniga ane mono asense moyo musai kero chakero musai keramote. So before nkwaniro musai mbale babolya maswali yabo kunara boboli gore ibeno KMTC ni swali ya beri kuboli unan then nagotebuna gintu kyagerete ya stolt ya bwate some court cases from previously but rende gente kyaneluna biko chikibi na birimbiera chipesa cha bekiro kurwa se CDF mushimo bekire 20 million wetre se committee ya CDF chiko make sure bune kundeli ya gachirum up to completion and then we are almost done with them ngana tendering, so maybe ge kwanda mono 2 to 3 weeks ase pali bakorigie mero na okonyoronda andake okorigie mero tugete gusenya mangana contract usachi banta bago chitenda na bago apply so that agenda nyore gasiali ikore kurende. So mangana KMTC as from where I sit it's a done deal, yeah, sure. And then ase gentu kende baboli gore bursaries chibasaries ntuenana ase universities gose tertiary yego combine universities and colleges and TVETs bonus tolerity na wanafunzi wali pale secondary schools na maybe grade 10. So abune tamu yende ko chiko chaka abarumba chiko nyora se bursaries, and in case anybody has queries about a bursary our offices njiro open Monday ata lero office ya CDF na babo chali we na botoko mwanza ne bwana yeah in case of queries. Mbio mwana sana anda ke liberera lia siasa aingiora ate igoro ya siasa ikusaboniga kirokora ase siasa ko nchege ntonda banyare ko abantu baminto kawaida asa magandra kutoka na serikali igonko imisa abantu baminto tunyara ko bwatse serikali elinde tokenyare ko nyora ko abako yo tari go subscribe asemero belia serikali aso yo tari go subscribe asemero belia serikali baada serikali ngongo mokonyere aso ko moletera magandro because magandro tari go cha abantu ba serikali boka magandra go cha 20 because we pay taxes and as bonaiga igento we are focused more asa ko deliver magandro actually from the constituency upwards which to the national government a main goal here o deliver on mangana magandro siasa re kale 2027 siasa kegoika na intunto will come with our scorecard tote abantu baminto tukabatebuna mushimwa maybe zairi janda kabatebi tukago chobisi nabe kichipara chirame bate nabe kire chipare chikwenda this is what I've done onye moko mopekera excellent motebe aya boro anti to moment achikomenda chipara chinderame will come with our scorecard. Yeah, when the right time comes tote abantu bito this is what you have done. How do you wait go aseboniga siasa asaboniga siasa siasa mwe tebono nje abantu le waka siasa bange ose ayetoli bwana siasa abantu le waka siasa bange mbali balaido mwana siasa uli pia no uli focus siasa magandro because umuntu raido era kuikako akekelele. So that's why unanchana ko from where we are our main goal no go on delivering development projects. When the right time comes ya siasa we will be there and then tonyale go
we believe we'll have something to korokia bantu bitu to yare gukora. Yeah. Mungina narari omugoto ko ligereri tukorea rero umuga ka gusomwana buna bana bale ba tirerusa erengio komutiya ndako utari musaye na andaketa mangana siasa tari komosona na mono kira mutiya so butuko buiga. Mungino ingo mate yo ya mangana siasa tari komosona nando tari musaye umute tiga igendere kubwatere njiri monne Yesu isiro gocha bwango. Yeah. Abo mulisia obuocha gotebi kolinde etari mangana na timanyite usikeningire kwale komenta gusionde nale kwale gosugerie maragoba yabono inde tunyare gukorera abo. Yeah, nikerongori lesson ya nene general quite a number of people bateta makwania the likes of Speaker Endo kurunyepsabo ondikero message yatete makwania igona mukwani na bantu baye bakurunyepsabo oyo bintu beti nyanguka nere na tuned tebe nere mukwani and then we have quite a number of abantu ba kurubunga nyaribal church bago view se bago fuatilia live we na urungunya ko bakwani asemara ko bayabona yamona Biamona sana ngagiritenga wikira abo no tukorire ngambo yerituko ria rero asingincho ibro byatonyorire na biamona sana so uri kwalika ujumbe yawo gochiga as studio na boigo uri kwanyare waka esime na onye kwegweterio geriga kwegure buna omusaye anyarire gusanga naye genderera ko sanga anaintwe gochiga as studio bo mono gwetera as chinsemo echo cha Facebook na boigo chinsemo chiria cha YouTube chinkuru kwa Matilda Obaigo bimona sana soko ndaro twara ovoligererio bya tumrana nanda sikionga chinsa inye cha obono maragoba anjo kirogo soka biamon ekiroko genda kwani abantu nande kwana nabasaya zinjire ndunge ase emitanda bimona sana gendera koligereria Getembe TV tumrane asikionga chinsa inye cha rero maragoba chabona utuko Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeraryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabucio nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisia omurwaniriria wekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Sha Ceramics netuka iyo yakona ibintu by'ubwagaji au asilikolire nse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwe kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejochire chechingenjo au nabwe go nebintu bikutumika se bathroom babwate
kitchen sinks na wego ni tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath teaching enjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire teaching enjo au konya bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro teaching enjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense niko bakutuka ase nyombere manyakanta buna Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bigwetera se kinamba cyabo 0703943972. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agriculture and Environment Studies asiba kwiga Agriculture and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja ne iri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora ne kibase kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyorale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biyamona asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi migwetera kinamba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Temba Television Network wetera zuku